And kardom kadokave aphan tame neli aphrangsi SKTV channel Karbi ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. And lasi pini neli labangso video kevang abangke nanglitum ta chinilo kadokave tame. Lasi kopi apotsi Kiran Engtipi mate inut cheparjan abangpi, actress lo. Kopi apotsi non malom penang an a-video theklonglo mate penang an viral detlo. Laso aputhak along kopi apotsi kechokche, konat pensi kechokche kelong, lapen kopi apot ma nanglitum aphan than pachini-ikpo. Lasi Kiran Engtipi alangli inut kacheparjan abangpi lo. Mate alang isi photo, dei, photo isi a-photo kachepost kechokche mate asap-o hadi photo kachepost mate caption ketok along asap-o kechokche chet ajoine nanglitum kadokave tame chinilo lapen ke penang an atum ke a-videos tame theklonglo. Laso angbong along inut Abhi Rengma pu, la Karbi lone, Rengma lone hadi. Labang comment kipidun mate screenshot en pensi ako Facebook along re-upload thudetlo, lapen laso along ketokdun abangke prekdaklo. La amatsi non along abangke kechokche abangke lasonlo, non Kiran Engtipi setame alangli asap-o kechokche dokok ajoine lo, lapen ke alang chokchelo chokchelo setame hala Abhi Rengma aphan lamkla kachepi lapen kaprek kaprek do laso angbong inut banghini dodun thulang. Laso kechepi lamkla kechepi along Kiran Engtipi setame asap-o lam keningje abang chok-ikdamdedetlo. La amatsi penang an atum abangke lapu hur chodunlo. Lasi labangso hur kechodun angbong pen non penang an atum ke a-video pu non ta pa-viral lo. Lapen ke kaprek kaprek a-video selampi pensi lapu pachethangpilo. Lasi labangso kepachethang along nanglitum videos tame delete pitha. Itum chelangno dak. Lapen ke inut nongnam kachethang klong abangpi binak, lasi alangli setame penang an ketherak donanglo mate therak nangkoklo. Ethe theni vet kechokche ajoine alang setame therak nangkoklo. Lasi kadokave tame labangso video ke-upload atum an nanglitum delete pipo pusi ning thelo. Don marli atum kadokave tame labangso Kiran Engtipi a-video ke-viral a-video lahai hui setame Facebook, YouTube, WhatsApp kadokave along setame nanglitum update-ikdet non. Nanglitum delete pipo pusi ning thelo. Athe do-olo laso angbong itum dei non malom ke itum Karbi khei hiyan angbong si lapuson akhotona dokoklo. Lasi labangso itum kepangsamriji, kepangsamrireji, kepatherakji, patherakre ta itum Karbi angbong alongsi do. Lasi labangso kepatherakredetji aphan mate Kiran Engtipi setame alangli ako puthot non video haihui setame keselam pen ning arong pen pa-shooting long pameji aphan itum kadokave setame patherakdun nangnelo. Lasi alangli video kadokave setame delete pipo pusi ning thelo. Lasi neli SKTV channel Karbi ahin pen nanglitum aphan choningrilo, lapu henlo. To tangte non abangke nanglitum aphan lapu-an alam than pensi neli ingtonpon-ikkoklo. Kardom.